Уроксем хыҫҫӑн ачасем тӗрлӗ секцисемпе кружоксене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗри спортпа туслӑ, тепри пултарулӑха аталантарассишӗн тӑрӑшать. Виҫҫӗмӗшӗ шашка-шахмат вылять. Вӗсем валли Шупашкарта 3000 ытла тӗрлӗ енлӗ кружокпа секци йӗркеленӗ. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан ҫуртсене аталантарма тӗп хула хыснинчен 500 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫана еплерех усӑ курассине паян хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Спортпа музыка шкулӗсене, культурӑпа пултарулӑх ҫурчӗсене тата хушма пӗлӳ паракан ытти вырӑнсене тӳлевсӗр те, укҫа тӳлесе те ҫӳреме пулать. Тӳлевлӗ кружоксемшӗн уйӑхне 600 тенкӗрен пуҫласа 1500 таран кӑларса хума тивӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ портал ӗҫлесе кайӗ. Ун урлӑ ача ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкне кружока е секцие вырнаҫтарма пултарӗ. Унтах ӑсталӑх класӗсен ӗҫ йӗркине тата мӗн чухлӗ тӳлемеллине палӑртӗҫ. Иртнӗ ҫул Шупашкарти шкулсем ҫумӗнче ҫӗнӗ йышши кружоксем уҫӑлнӑ. Кванториум технопарка ҫӳрекенсен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ, 800 ачана ҫитнӗ. Музыкӑпа ӳнер шкулӗсене 8000 шӑпӑрлан кӑмӑллать. Кӑҫал хушма пӗлӳ паракан ӑсталӑх класӗсен йышне ӳстересшӗн, ачасене малалла аталанмалли майсем туса парасшӑн.